Hello everyone, welcome back to my another video. Aji tu moi etu khan khabole ase. To yate moi aji tu beef khabole ase. Aro squash la pata, aro lettuce, aro passion la pata ase, aro pias, aro etu king chilli. Chalo, moi shuru nakura agey te pratna kurin khas de. Chalo, shuru kuri sabo. Hoi. Thik se milan khabo de. Hoi, hoi, alop, ite alop gira ase. Aha. Chalo. First bite. Wow. Moza, moza. Wow. Wah, wah. Wow, sabi toh eman moza. Wah. Wow. Chalo, last bite. Wow. Napara hoise etu. To guys, yate para stop kura ase. Aru bishi thanks last tak sai dia karne. Chalo, next day aro log pabo de. Bye.